Allora, salutu à tutti, salutu à tutti. Avemu da anticipà oghje una seria di, si pò dì una seria di stonde, chì hà da durà parechje settimane, perchè chì e trè persone chì sò quì anu travagliatu durante parechji anni, a ci diceranu, è anu fattu, anu realizatu un affare tremendu, à parè meiu, chì mancu si pudia pensà, è dunque d'entrata eiu, per contu meiu, è pensu ancu per contu di u Centru Culturale Universitariu, è forse ancu di più, ma ùn sò micca auturizatu à parlà à u nome di una cullettività assai più larga, ma pensu chì vo avete realizatu un travagliu chì ci vole à avè u curagiu di dì ch'ellu hè un travagliu storicu, in u sensu chì ste trè persone quì chì s'anu à presentà, ùn l'aghju micca à allungà mi la, ste trè persone quì anu fattu ciò chì una squadra assai più larga ùn hè micca riesciuta à fà in 30 anni. È propiu quì, quandu dicu quessa, pesu e parolle ch'o prununziu, ùn hè mancu appena per alliscià a ghjente, è per dì chì ste trè persone, sti trè circadori, sti trè militenti, sti trè corsofoni, sti trè universitarii anu mubilizatu a so energia è po dopu tuttu ciò ch'elli anu pussutu scopre, riflette, criticà, ammintà, leghje, sente durante tuttu u so percorsu universitariu è ancu dopu, in a so vita di tutti i ghjorni, per creà un'antulugia di a literatura corsa, è l'anu creata in lingua corsa. Allora, bon, averemu l'occasione di dumandalli perchè, perchè per un'opinione chì dice: è oghje ùn si parla più corsu, ciò chì ùn hè micca vera, è oghje ùn si scrive più in corsu, ciò chì hè un putachju, è oghje ùn si leghje micca u corsu, ùn s'hè mai lettu quant'è oghje, puru s'ellu si leghje pocu. Simu quantunque davanti à una prova chì ci vole à salutà, chì si merita attenzione è chì forse, à parè meiu, si meriterebbe, al di là di a realizazione stessa, un pocu d'animazione. È dunque a chjama hè lampata à chì vole, a facciu à nome meiu è dicerete s'è vo site micca d'accordu, ma pensu chì ci vole à falla cunnosce, ci vole à circulà in paese corsu, ci vole à fà cunnosce st'affare custì, ci vole à fà campà sti testi è e critiche chì vo n'avete fattu, perchè pensu chì l'applicazione sò tante, sia à livellu, diceremu, pedagogicu, à sensu strettu, sia à livellu più generale di e pratiche culturale. Dunque, ùn mi l'aghju micca à allungà, vogliu simpliciamente salutà vi à nome di u Centru Culturale Universitariu, chì u so direttore m'hà incaricatu di salutà vi è di dumandà vi scusa, chì oghje hè chjappu in altrò, ma chì ci serà per l'altre riunione. Dunque, avete a parolla è sicuramente dopu, s'è vo avete qualchì testu da lasciacci, cusì, nant'à ste generalità ùn sarà micca in troppu. Vi ringraziu. Salute à tutti. Allora, ringraziemu prima u Centru Culturale Universitariu è Alanu Di Meglio, è ringraziemu dinù à Ghjacumu Thiers per u so invitu è a so pruposta d'animà ste stonde quì, in giru à a literatura, in giru à u nostru prugettu, è po al di là di st'invitu quì, u ringraziemu dinò per tuttu u so aiutu longu à sti mesi di travagli, di travagliu, scusate, per pruvà à compie st'antulugia quì. Allora, duie parolle prima, forse, o mancu per dacci un quadru è prisentà appenuccia u cuntestu, nanzu chì Santu prisintessi appenuccia ciò ch'elle sò state l'antulugie corse in u 19esimu è u 20esimu seculu, è chì Julien prisintessi e pruposte chì n'avemu fattu fendu stu travagliu quì. Eiu vogliu dì duie parolle solu per prisentà appena ciò ch'ella pò esse un'antulugia, forse, è tutte e dumande chì sò sottuposte da un travagliu simule, eccu. Dunque, un'antulugia di regula, nimu s'hà da pone una dumanda assai cumplessa da sapè ciò ch'ella hè, postu chì tuttu ognunu hà avutu un ghjornu, mentre a so scularità, stu libru quì sottu, in e mani, sia per u studiu, sia per u piacè, forse. Ma un'antulugia hè dinò qualcosa d'assai cumplessu in a so realizazione, è forse chì noi, scegliendu di fanne una, ùn ci simu micca accorti subitu chì pudia esse cumplicatu cusì. È po tutte ste dumande appenuccia teoriche quì, ùn l'emu micca, à dilla franca propiu, ùn l'emu micca travagliate, nè ùn ci simu assai, assai interrugati annant'à tuttu ciò chì hè teoricu, emu piuttostu pruvatu à scioglie une poche di prublematiche fendu l'antulugia, eccu, in a nostra pratica. Ma quantunque, l'antulugia, o l'antulugia, in tutti i casi, suttupone à scelta. È sta scelta quì hè fatta d'un raportu chì hè doppiu, vene à dì chì sia si sceglie d'include un autore in un'antulugia, sia si sceglie d'ùn ammintallu micca. Tandu vene cumplicatu quì, perchè chì ci vole à argumentà a so scelta, perchè u lettore ùn avessi micca u sintimu chì u travagliu chì li hè prupostu sia qualcosa d'arbitrariu, eccu, è sia forse solu qualcosa di sughjettivu, ancu s'ella hè un'antulugia, un'opera sughjettiva, sai. Dunque, ciò chì n'avemu sceltu noi, è venerà spiegatu dopu, hè un raportu à a qualità, vene à dì chì hè secondu u valore literariu di l'autori è di i passi scelti, chì n'avemu sceltu di metteli in l'antulugia, è po un raportu quantitativu, soprattuttu per ciò chì tocca à a literatura d'espressione corsa, cù un accostu particulare, perchè chì u valore hè statu assai, assai multiplice. Ùn emu micca, infine, ma què venerà spiegatu dopu da Julien, forse. È un altru affare, quantunque, chì hè impurtante per noi, hè u raportu cù u lettore. È un'antulugia hè, cum'è dì, hè un libru impurtante per un lettore, perchè chì forse ch'ellu hè u solu cuntattu chì stu lettore quì averà cù a literatura, leghjendu sti passi quì. Dunque, ci vole chì ciò chì hè statu sceltu sia abbastanza raprisentativu di ciò ch'ella hè una literatura, senza ammuzzalla, senza danne una fiura chì forse pò esse appena cambiata per raportu à a realità di ciò ch'ella hè, è di ciò ch'ella campa a literatura à stu mumentu quì. È po, d'un'altra banda, un'antulugia hè dinò un primu cuntattu cù a literatura, nanzu d'andà à vede altrò. Eccu. È hè forse st'ozzione quì noi chì n'emu sceltu, hè di dà una piazza assai larga à i testi, da ch'ellu pudessi u lettore fassi un'idea è ciuttà dopu ind'è l'opere sane, perchè chì u nostru scopu, quantunque, hè chì a ghjente trapassessi l'antulugia per leghje ciò chì hè statu fattu è ciò chì si face in literatura corsa. Allora, quì literatura corsa, ma serà detta dopu, pensu, di una literatura allargata, vene à dì, ùn hè micca solu quella d'espressione corsa chì hè ind'è l'antulugia. È un altru affare, dunque, s'è l'antulugia hà stu pesu quì, noi ùn emu micca vulsutu dalli una dimensione d'autorità. Eccu. Puru s'è no simu cuscenti chì attraversu à sta scelta quì ci hè una rispunsabilità di l'autori. È sta pustura quì d'autorità l'avemu cambiata in ciò ch'ellu hà chjamatu un scientificu inglese chì si chjama Knight, chì dice piuttostu chì ci vole à fà chì un'antulugia sia un guida per u lettore. Eccu. Un altru affare chì n'avemu chjappu, è quessa hè appena strana, perchè chì femu, dicendu quessa, femu appenuccia u chjassu à la ritrosa quì. Ùn ci eramu micca interessati à stu puntu quì, quandu no emu fattu stu travagliu, ma leghjendu u libru di François Paré, Littérature de l'exiguïté, ci hè un picculu capitulu annantu à l'antulugia è ci dice qualcosa chì propiu hè un affare chì n'emu scuntratu, è ùn aviamu micca spressu st'idea quì, hè chì dice ch'ella ci hè una dicutumia trà dui tipi d'antulugie. È allora, s'o ùn mi sbagliu, dice ch'elle ci sò antulugie chì sò inventarii prudutti. Eccu, è sti inventarii prudutti quì sò piuttostu l'antulugie fatte da literature ch'ellu chjama duminante. Eccu, vene à dì chì venenu à trasmette una lascita, un patrimoniu, cù l'obiettivu chì a literatura fessi da spechju. Eccu. Dunque, di a creazione di mudelli per quelli chì volenu scrive, per quelli chì volenu leghje. È invece noi seriamu piuttostu ind'è l'inventarii pruduttori. Chì inventarii pruduttori, vene à dì chì tandu ci avvicinemu à literature dette chjuche, puru s'è no pudemu cuntrastà stu qualificativu quì, chì e literature forse ùn sò nè chjuche nè duminante, ma quessu hè un altru affare, hè appena idealistu. È st'inventarii pruduttori quì creanu a literatura, o in tutti i casi li danu un'esistenza effettiva. Perchè chì, è hè un aspettu maiò di l'antulugia, un'antulugia hè un arnese di l'istituzione literaria, vene à dì chì cù un'antulugia si face cunnosce è soprattuttu si face ricunnosce un autore, un'opera è una literatura sana. Eccu. U solu affare ch'aghju da dì, forse, chì hè appena un aspettu negativu d'un'antulugia, è noi emu pruvatu quantunque à schisà lu, hè chì l'antulugia dà una definizione di a literatura è porghje dinò un panorama di ciò ch'ella hè a literatura è ciò ch'ella era a literatura. Ma u prublema hè chì a maghjina ch'ella manda l'antulugia sia, cumu dì, digerita da u lettore è chì u lettore pensessi ch'ella hè solu què a literatura, solu ciò ch'ella hè l'antulugia. Eccu. Hè forse un affare chì l'emu pruvatu à alluntanà appena, ma forse chì, discutendu, forse chì spiegheremu appena di più megliu ciò chì n'emu dettu è ciò chì n'emu pruvatu à fà. À ringrazià vi. Allora, à ringrazià torna u Centru Culturale Universitariu è soprattuttu à Ghjacumu Thiers per avecci accumpagnatu in tuttu stu travagliu. È eiu, dopu st'introitu, v'aghju à parlà di u titulu di sta cunferenza, ciò ch'elle dicenu l'antulugie di a literatura corsa. Dunque un percorsu appena storicu, nant'à i travagli, nanzu à noi, chì sò stati fatti. Dunque, prima di tuttu, ci vole à sapè chì Petru Santu l'hà detta, u fattu di parlà di literatura ùn hè micca un affare faciule, oghje ci mancherianu forse, què ci pudemu discorre, ma ci mancherianu forse stituzione da assicurà ne u campà, a prumuzione, è ci puderiamu dumandà, hè vera chì hè forse una frasa appena faciule, ma s'ella esiste una literatura corsa, dunque, certi puderianu piuttostu sceglie a parolla di pruduzzione literaria piuttostu chè di literatura corsa, ma noi, quandu emu fattu stu travagliu, tutte ste prublematiche in corpu à l'istituzione, in corpu à a pruduzzione piuttostu chè à a literatura, eranu veramente prisente. È dunque, per parlà di l'antulugie stesse di a literatura corsa, allora, ci vole à mintuvà rapidamente i travagli chì sò fatti à u principiu di u 19esimu seculu, sò travagli chì ùn si prisentanu micca cum'è un'antulugia, ma chì sò veramente antulogiche. Pensu per esempiu à Regolo Carlotti, chì face una piccula antulugia di tutti i puemi chì sò stati publicati, tutti i pueti corsi di sti tempi quì. Dunque, ci vole à sapè chì currisponde à un'epica specifica, induve ellu ci vulia à cullettà assai, per esempiu, Francescu Ottavianu Renucci, unu di i più grandi intellettuali di stu periudu quì, chjama spessu à cullettà i canti, i puemi, è di ciò ch'ellu si face quì, i primi travagli antulogichi si ponu truvà à st'epica quì. U travagliu nant'à l'antulugia di a literatura corsa piglia un'antra dimensione in u 1914 cù a rivista A Cispra, chì si definisce cum'è un'antulugia annuale. Dunque, a rivista ùn cunnoscerà chè un solu numeru, postu chì dopu cù a guerra si spegne, ma hè interessante perchè chì si ritene soprattuttu l'ambizione pulitica di sta rivista quì, ci sò parechji testi chì danu elementi chì, secondu à elli, secondu à i dui fundatori, permetterianu a rigenerazione di a Corsica. È secondu à, dunque, Saveriu Paoli, Ghjacumu Santu Versini, i dui fundatori di A Cispra, a literatura averia anch'ella una finalità pulitica, a custruzzione liata à quella di a nazione. È per esempiu, in A Cispra dice: Omeru è Dante anu più fattu pè e so patrie chè tutti i guerrieri taliani è grechi, Racine è Corneille anu più fattu pè l'unità francese chè tutta a sterpa di i Capet. Dunque, ci hè veramente u rollu puliticu di a literatura chì hè messu in davanti. U scopu dinù, perchè chì ci hè un'antra riferenza prisente quì, u scopu di a rivista hè di creà un Félibrige. Dunque, Félibrige hè statu fundatu da parechji pueti pruvenzali è a riferenza maiò per l'epica hè Mistral, postu chì hè prisentatu spessu cum'è un mudellu, qualchissia chì scrive in una lingua detta regiunale è chì ottene u premiu Nobel di literatura. In A Cispra si pò leghje, per esempiu: induve sò i nostri pueti, induve hè u nostru Mistrale, chì ste frase danu a prumuzione di a lingua d'oc, incuragiscenu u so adopru cutidianu cum'è lingua, per a lingua corsa, o lingua di creazione literaria uriginale. Dunque, per ripiglià, postu chì hè un'antra riferenza chì hè ammentata quì, hè a riferenza à a Pléiade, è si pò dì chì A Cispra crea una défense è illustrazione di a lingua corsa per via di a literatura. Bon, puderiamu dinù parlà di tuttu l'aspettu linguisticu di A Cispra, postu chì ci sò parechje riflessione dinù. A Cispra face un longu testu, per esempiu, per dì chì ci vole à schisà, ci vole à scantassi di u più pussibule di u talianu, per esempiu. Dunque ci hè una ricerca d'una lingua sputica chì, è quì dinù puderiamu discorre appena dopu. Dunque, u periudu di u trà duie guerre hè veramente impurtante per l'edificazione d'una piccula cuscenza literaria. Ci hè un'antra rivista chì hè creata in u 23, 1923, chì hè L'Annu Corsu, Antone Bonifaciu, Paulu Arrighi, chì seranu prisenti dinù, era una rivista emblematica di u trà duie guerre, è avia per sottutitulu dinù, cum'è per A Cispra, antulugia annuale, un sottutitulu, Almanaccu letterariu illustratu, antulugia regiunalista. Dunque, u testu chì apre u primu numeru ci insegna ciò ch'ella vole esse a rivista è a definizione hè: un ispechju di e pruduzzione literarie corse è ancu in e so lingue frustere, un mezu di fà cunnosce in Corsica è fora i pueti è i scrivani per u mezu di e so opere più caratteristiche. Una bibliuteca corsa, un museu corsu per tutte e case corse, dunque si tratteria di a custituzione d'un inseme di opere d'autori cuntempuranei, di permette l'accessu à i scritti d'autori più anziani è di sparghje, veramente ci hè sta vulintà, sta generosità di spartera. Una literatura ùn pò micca stà in u so scornu intellettuale, ci vole à tramandalla è ci vole à spartela in tutti i paesi. Dunque, u primu libru chì hè statu cuncepitu quì cum'è una vera antulugia hè, ben sicura, quellu di Ghjacintu Yvia-Croce, l'Anthologie des écrivains corses, publicata in u 1929 da a Stamperia di A Muvra, è face un censu di tutti l'autori, tutti i scrittori corsi, dapoi u Rigola u seculu 15, finu à oghje, in e so varie lingue d'espressione, custì Yvia-Croce face una scelta di a literatura corsa, di una literatura plurilingua, dunque ci sò testi in latinu, in tuscanu, in francese, in corsu, è què, nant'à stu puntu quì, a nostra dimarchja era abbastanza vicina. Dunque, l'antulugia d'Yvia-Croce hè stata rieditata in u 1987 è si compie dunque cù l'autore quì di a squadra di Rigiru, chì e so opere sò Une authentique littérature d'expression corse, aussi variée dans ses créations qu'elle est remarquable par sa qualité. Dunque, disse di stu libru Petru Rocca, fundatore di A Muvra, ch'ellu era un travail d'intérêt général, un devoir patriotique, dunque quì si ritrova l'ambizione pulitica d'una literatura, d'un'antulugia di a literatura. Dunque quì, cù u travagliu d'Yvia-Croce, si puderia parlà d'una difesa è illustrazione, torna, d'un paese, d'una nazione, è sò liate di manera stretta lingua è pulitica. Si palesa dinù a brama cù e riferenze à Dante è à Mistral chì rivenenu sempre, di pussede un scrittore, un scrittore chì sippia un fundatore, chì puderia dà un'opera maiò di u so valore à a literatura isulana. Allora, dopu à stu travagliu quì, ci hè un antru travagliu chì hè statu fattu in u 1973 da Matteu Ceccaldi, chì si chjama dunque Anthologie de la littérature corse. Dunque, a differenza maiò trà quella d'Yvia-Croce è quella di Ceccaldi hè l'impurtanza data à i testi. Dunque, e mutivazione quì ùn sò micca veramente listesse. Ùn hè più un'antulugia di scrittori, ma un'antulugia di a literatura. Dunque, l'obiettivi di Matteu Ceccaldi, chì ellu ùn hè micca di u trà duie guerre, ùn hè micca di A Muvra, appartene à a generazione detta di u mantenimentu, è chì hè dinù un scrittore, dunque ci hè in quella antulugia, mette i so testi, seria d'adunì parechji testi ind'e riviste è libri chì ùn sò più di accessu faciule è chì, da dalli à leghje à una parte di a pupulazione isulana. Dunque si ritrova l'aspettu di spartera. Dunque, a differenza trà Ceccaldi è Yvia-Croce hè chì Ceccaldi sceglie unicamente i testi in lingua corsa. Allora, què, per ellu a literatura corsa deve scrivesi in lingua corsa. U travagliu di Ceccaldi permette dinù di mintuvà u statu di a ricerca à st'epica quì, postu chì parechji testi, ancu puru in lingua corsa, parechji autori famosi cum'è Lucciardi, cum'è Vattelapesca, chì eranu autori pruduttivi assai è di qualità, ùn sò micca veramente riprisentati quì. Dunque, hè dinù un antru aspettu di l'antulugia, hè dinù ciò ch'ella dice di a so epica è di e riprisentazione liate à sta epica quì. Dunque, quì, cun sti travagli quì, ste piccule prove antulogiche è soprattuttu sti dui travagli chì, custituiscenu u scopu antulogicu di a literatura corsa, si pò vede parechje manere di cuncepisce un travagliu in a custituzione di l'antulugia, ch'ellu sippia à u livellu di a metudulugia è di l'obiettivi. Dunque, ùn si tratta più d'un travagliu arrimbatu à e rivendicazione, per esempiu cun Matteu Ceccaldi, ma a vuluntà di porghje un arnese à un publicu allargatu, cù una primura qualitativa. Custituisce un'antulugia hè a prova di l'esistenza d'una literatura ghjunta forse à un certu livellu di maturità. Dunque, dapoi sti dui testi chì sò veramente i più impurtanti, bon, ci seranu parechji altri travagli di culletta, puderemu per esempiu mintuvà u travagliu di Ghjuvan Guidu Talamoni, per esempiu, chì mette in davanti u cuncettu di primu riacquistu. Emu à parlà quì dinù appena di u travagliu di Durazzo, chì si chjama A Filetta, chì hè un'antulugia cunsacrata ella solu à a puesia. Ciò ch'ellu dice hè dinù interessante per via di a critica, postu chì què hè dinù una prublematica, un dibattitu chì emu avutu spessu. Durazzo dice, per esempiu, ch'ella esiste una critica, una critica nascitoria, una critica in i so principii, ma chì s'accuntenta solu di fà u censu, di prisentà u libru, ma dopu, quand'ellu si tratta di dà un parè un pocu negativu, si spenghje subitu. Dunque, ciò ch'ellu dice, ce qui nous a semblé constituer quelques-unes des meilleures pages de la poésie corse des dernières décennies, in u so travagliu ùn si pò impedì di mintuvà st'aspettu criticu. Dunque, per compie è da lascià a parolla à Julien, fà un'antulugia hè soprattuttu travaglià nant'à u raportu chì hè strettu assai trà a riprisentazione di a lingua è a literatura. È custì emu travagliatu assai nant'à dui testi di Ghjacumu Thiers, chì ci anu aiutatu assai, Écrire, c'est mourir un peu è Papier d'identité, chì ci danu elementi essenziali da capisce stu raportu. V'aghju à leghje u strattu. L'excès d'amour pour la seule langue, l'empressement à la sauver ou à en perpétuer l'exercice font que l'œuvre est le lieu où se manifeste le culte de la langue et que le texte procure surtout l'occasion d'une célébration linguistique. Cette mobilisation, cette confiscation du littéraire au profit du linguistique est, à mon sens, la marque dominante de la création littéraire corse contemporaine. Dunque, s'ella si dà a literatura cum'è unicu obiettivu di salvà a lingua o parolle minacciate da u scordu, puderia perde appena di u so valore, alluntanendusi da primure propiu artistiche. È citeraghju infine Marcu Biancarelli, un testu ricacciatu da Vae Victis chì ammenta di manera ironica e critiche chì li sò state fatte in quantu à a lingua ch'ellu adopra in i so scritti è e tematiche trattate. Ma langue à moi, donc, les a heurtés, comme s'ils étaient réellement sérieux et pertinent de discuter de la langue d'un auteur, mes thèmes d'écriture les ont choqués ou révoltés. Dunque, ùn si pò cuncepisce una literatura senza cunnosce i travagli prima, è soprattuttu e riprisentazione d'un'epica per a literatura è ancu puru à u livellu di a lingua, ma dinù un raportu strettu trà sta riprisentazione di a lingua è a riprisentazione di a literatura. Vi ringraziu. Avà aghju da lascià a parolla à Julien. À ringrazià ti, à ringrazià à Petru Santu Menozzi dinù. Ringraziemu di sicuru u Centru Culturale Universitariu per u so invitu è l'impegnu di Ghjacumu Thiers dipoi parechji anni avà per accumpagnacci nant'à, diceraghju, sta tamanta strada. Qualchì parolla di presentazione, di sicuru. Per dì, in u filu, diceraghju, di ciò chì hè statu ammintatu avà cù Anghjulu Santu è cù Petru Santu, chì ogni antulugia detta a soia, nant'à a literatura, nant'à a literatura corsa in particulare, circhendu à dà una definizione di ciò ch'ella era a literatura, à tempu cù parechji scopi, ch'elli sianu un attu d'affirmazione, ch'ella sia dinù una vuluntà di fà vede chì c'era una lingua litteraria in Corsica, ch'ella sia stata à tempu opera di spartera. Noi emu circatu cù stu travagliu quì, ch'emu principiatu dipoi u 2012, di purtà una petricella nant'à, diceraghju, st'opera tamanta di a litteratura corsa è di a so custruzzione. Duie parolle à l'accorta per prisentà u prugettu è, diceraghju, a manera ch'ellu hè statu cuncipitu. 128 autori scelti, trattati in a so opera à e volte è à spessu, diceraghju, larga, 1900 pagine di racolta di testi, di corpus litterariu, cù quattru lingue, latinu, corsu, talianu, francese, è una vuluntà dinù d'andà al di là di a presentazione stessa di i testi, al di là di l'attu d'affirmazione di dì, bon, emu cacciatu un libru di 2000 pagine, voilà, per prisentà i testi. Pensavamu chì c'era un travagliu accantu da fà à tempu di sicuru di priservazione, perchè chì ùn si face micca un'antulugia di a litteratura corsa cum'ellu si face un'antulugia di a litteratura francese o inglese. Ci hè à tempu a cunsiderazione ch'affacca in giru à u periculu di perde a lingua, a vuluntà dinù di purtà à cunniscenza di u publicu uni pochi di testi per smarisce, è a cuscenza, quantunque, di travaglià nant'à ciò chì serebbe, cù forse appena di pretensione, un arnese istituziunale, ch'ellu sia pedagogicu per i sculari, è dinù un arnese da pudè, diceraghju, avè ammanitu, da pudè cunsultà, per tuttu ognunu chì si vuleria aiutà, amparà è apre un finestrinu nant'à a litteratura corsa. Dunque, parechji affari quì, una vuluntà, diceraghju, di sicuru di preservà, di fà valè l'esistenza d'una litteratura, puru s'è u scopu à principiu ùn era micca quessu. Dinù a vuluntà di fà affaccà d'una certa manera una piccula critica, perchè chì quandu ci hè a scelta di l'autori, a scelta di i testi, di sicuru, vene un suppulu di sughjettività chì hè necessariu è chì hè di sicuru ubligatu. Dunque, parechji affari quì torna, per a destinazione di u publicu, l'emu detta, i publichi piuttostu sculari dinù, perchè chì emu circatu per via di parechji testi di presentazione d'ogni epica, d'ogni generu litterariu, d'apre torna quì un finestrinu nant'à un'opera di sicuru più zeppa, ma parlà di u riacquistu, di u raportu trà a litteratura è u cantu, l'influenze ch'ella hà pussutu avè a litteratura nant'à a mossa, diceraghju, di u cantu corsu, dipoi soprattuttu l'epica di u 70. Una vuluntà dinù di fà vede chì era una litteratura arradicata, principiemu, diceraghju, u censu di i testi à u 15esimu seculu, dunque face chì quantunque ci hè statu u percorsu. È per dì dinù chì à fatta fine, per u metudu, emu circatu, forse senza vulella, à dilla franca, emu circatu à mischjà u metudu, ch'ellu sia quellu di Yvia-Croce o quellu di Ceccaldi, nant'à a cuncipitura stessa di l'antulugia, è di un affare dinù nant'à, diceraghju, a vuluntà di pudè rende tutti i testi ammaniti, di raghjunghje u scopu, diceraghju, di a priservazione di i testi, ma dinù u valore patrimuniale ch'ellu pò avè un travagliu cum'è questu quì, è quì torna senza pretensione, perchè chì diceraghju cù sta vuluntà quì di ristituzione d'un patrimoniu literariu corsu chì ùn hè fatta fine, perchè chì dipoi u 1963, antulugia generale, diceraghju, di a literatura corsa, ùn ci n'hè più stata. Ghjacumu Thiers hà parlatu prima di l'attori istituziunali chì si pudianu forse impegnà nant'à sta strada quì. Vera chì hè statu un travagliu tamantu è chì forse participeghja dinù di l'equipamentu di a lingua quandu si vole una sucetà bislingua. Allora, di sicuru ùn hè micca un'antulugia chì da per ella hà da cambià a situazione di a lingua corsa oghje. È dopu si pò pone dinù una dumanda di sapè s'ella basta un'antulugia à fà un attu d'affirmazione di a literatura. Ghjacumu Thiers spessu ne parla di sta vuluntà di fà un'istituzione literaria. Allora, forse st'antulugia quì ci participeghja, pone in tutti i casi una riflessione, ma fermerà in tutti i casi una petricella nant'à st'opera tamanta. Duie parolle torna per parlà forse di e difficultà ch'emu pussutu avè per a cuncipitura di stu travagliu, a ricerca di i testi di sicuru, è chì raghjunghje torna una volta a quistione di a ristituzione. Noi antulugisti, senza pretensione, emu straziatu quantunque à truvà uni pochi di testi, è chì oghje forse mancanu dinù, à livellu pedagogicu, in u travagliu di e scole, di i travagli scientifichi. Allora, forse quì dinù a priservazione patrimuniale, certi testi, a dimu franca, sò stati ritenuti più per u valore, u spechju ch'elli purtavanu nant'à una certa epica di a Corsica, u valore propiu antropologicu è etnologicu, più chè per u valore literariu stessu. Chì osinnò forse ùn teniamu micca quasi 130 autori. Ma à tempu hè dinù una scelta di l'autori di l'antulugia. Dunque, possu pone torna a dumanda, basterà un'antulugia à fà attu d'affirmazione d'una literatura? Emu parlatu prima di a necessità d'un'istituzione literaria. Noi forse purtemu quì una petricella, sperendu chì ne veneranu altre. Intantu vi ringraziu è s'ellu ci hè una dumanda, ci rispundimu vulinteri. À ringrazià vi. Qualchissia hà una dumanda à fà, una reazzione? Cumu cumprallu, quandu sorte? Allora, bon, hè una bona dumanda. Allora, u libru hè previstu per u veranu. Voilà. Allora, i testi sò pronti, ma dopu hè longu, perchè chì ci sò sempre currezzione, soprattuttu nant'à più di 1000 pagine, dunque, à u veranu, si spera. Una reazzione? Interessa dinò, ùn interessa micca chè i sculari o, interessa à tutti u vostru libru. Perchè ci hè assai ghjente in Corsica chì, senza ragiò particulare, leghjenu è amparanu. Viderete chì pensu chì averà un grande successu. S'o mi possu permette un picculu cummentu, quandu si parla, quandu si hè davanti à un travagliu cum'è questu, patrimuniale, s'hè detta parechje volte, ancu puru s'ellu hè fattu micca solu per arrancà u patrimoniu, spessu quellu chì face l'incetta di un libru, u piglia ghjustappuntu cum'è un ogettu appena sacru. L'hà da mette in a so bibliuteca è s'hà da rassicurà cusì, dicendu chì hà un pezzu di a Corsica in casa, ind'è ellu, è ùn hè micca, mancu appena per esse negativu ch'o dicu questa. Hè per fà vede ciò chì, induve ella pò purtà a sacralizazione. Ùn sò s'è vo site d'accordu cù mè. È allora, forse una dumanda chì puderia andà cun quella chì hè stata fatta, hè cum'è chì vo presentate avà qualcosa chì hà da esce da quì à quasi un annu, infine, da quì à 6 mesi. Hè appena stranu, nò? Anderaghju appena in u sensu di a dumanda fatta. Grazie, bon, aghju à risponde, aghju à circà di fà una risposta unica per ste duie dumande quì. Allora, bon, prima hè dettu, u libru hà da interessà al di là di u publicu di e scole. A speremu ancu noi. A speremu ancu noi. Ma hè vera chì, perchè aghju parlatu prima di u publicu di e scole, simpliciamente perchè chì hè statu qualcosa chì ci hè statu dettu dipoi parechji anni da i prufessori chì dicianu chì mancavanu, puru s'è un travagliu hè statu fattu, assai, pensu à u Canopé, parechji affari, è tutti l'arnesi pedagogichi chì sò stati custruiti sti pochi anni, ma dicenu spessu chì manca a risorsa da pudè fà travaglià i sculari. Allora, tandu, di sicuru, a literatura, st'antulugia s'indirizza à tuttu u mondu, hè un libru propiu, propiu apertu, ma dinù ùn vuliamu micca fà qualcosa chì sia troppu elitistu, addirizzatu solu à un publicu di ghjente capace à leghje in corsu, capace à cunnosce a literatura corsa, a so storia, e so sfarente, diceraghju, spressione. Pensavamu chì forse dinù u più impurtante, torna quì, ùn hè micca l'attu d'affirmazione, ma a cunsumazione dopu chì ci si pò fà di stu libru custì. È quì aghju da circà di risponde à Ghjacumu Thiers, nant'à l'affare di l'antulugia. Di sicuru ùn si leghje micca un'antulugia, si cunsulta. È u scopu quì, pensu chì perchè emu principiatu avà, cù, diceraghju, a vostra vuluntà dinù, d'attaccà sta seria di cunferenze, perchè emu attaccatu avà, perchè chì pensemu chì ci hè un travagliu d'animazione à fà in giru à stu libru quì, è vi lasciu a rispunsabilità di i vostri prupositi quand'è vo dite, o di un attu storicu. Eiu pensu micca ch'ellu sia forse, enfin, à stu puntu quì un attu storicu. Ma hè vera chì ci hè un travagliu d'animazione, s'ellu hè per caccià un'antulugia, 2000 pagine, lasciallu in u scornu di a biblioteca, interessu ci n'hè pocu è micca. Di fallu campà è fà di stu libru quì forse un picculu spechju per apre un finestrinu nant'à a literatura corsa, circà à dà a voglia à a ghjente, l'hà detta Petru Santu prima, d'andà à circà di più luntanu è francamente dà a voglia. Pensu chì pò purtà qualcosa di pusitivu è a saperemu da quì à pocu, da quì à pocu. Bon, aghju ascultatu tuttu ciò chì avete dettu, speru ùn scurdammi nudda, ma ci hè una cosa chì mi face riflette. Avete dettu chì avete sceltu certi testi è ancu, s'aghju capitu, chì ùn hè ancu mancatu appena à i testi, eh? S'aghju capitu, eh. Ma per sceglie i testi, sapendu chì quì in Corsica tuttu u mondu si cunnosce, sapite bè, per esempiu, chì e critiche di i libri sò piuttostu fatte in u sensu di l'autore, u tale hè magnificu, tutti sò boni ind'è noi. Anch'eiu scrivu dapoi u mese di marzu è pare ch'o sia bona anch'eiu, ùn a creu micca, ma dunque, cumu pudite fà, cumu avete pussutu fà à sceglie i testi senza mettevi male cù tutti i vostri amichi? Perchè chì ùn emu dettu nunda à i nostri amichi. Ùn la sanu mancu. Ma nò, u primu travagliu chì n'emu fattu quandu n'emu attaccatu à travaglià nant'à l'antulugia, era di fà un censu di l'autori prima chì ci piacianu, eh? Prima era stu centru quì, è po dopu l'emu allargata appenuccia. Appenuccia, nò, l'emu allargata assai, quantunque, ancu per i periodi chì ùn cunnisciamu micca troppu, perchè chì s'ellu hè per dà à cunnosce à i lettori una litteratura, un'antulugia, stu travagliu quì hè dinò per noi una fonte di cunniscenza tamanta, perchè chì ùn cunnisciamu micca tutti l'autori chì l'emu messu. Dunque ci hè statu bisognu di leghje assai l'opere d'autori chì ùn cunnisciamu micca, o chì per certi avianu una reputazione appena strana, è chì ci dumandavamu quantunque, l'emu à mette, ùn l'emu micca da mette, questu quì, pensu à un autore corsu di Parigi, soprattuttu. È per un metudu di travagliu, ci simu scumpartuti quantu, pocu pressu ognunu un terzu di l'autori, è una quarantina ognunu, pocu pressu, d'autori, puru s'è chì una quarantina d'autori, ci vole, è quì hè a difficultà maiò per a litteratura corsa, d'espressione corsa, dicu, è ancu taliana, per certi testi, d'avè accessu à sti testi quì. Eiu pensu, per esempiu, à un autore ch'o aghju fattu, chì hè Vattelapesca. Vattelapesca, per avè accessu à a so opera oghje, ci hè una pezza chì hè rieditata, nant'à 40. È 40 altre pezze, u prublema hè chì sò spargugliate trà e bibliuteche di Bastia, d'Aiacciu, è una parte impurtante quantunque di ste pezze hè persa. Eccu. Dunque, hè una ragione dinò chì face chì emu datu assai, assai piazza à i testi in st'antulugia quì, per fà cunnosce. Eccu, perchè chì di tutta manera, per cunnosce un autore ùn basta micca, forse, un picculu paragrafu. Pensu à l'antulugia di puesia di Gide, induve ellu mette per un pueta dui versi solu. Dice, què hè u suchju di a so puesia, ma bon, forse chì averia fattu 35 pagine, forse, l'antulugia, tandu. È po dopu, per ogni autore, dunque, emu lettu à pocu pressu tutti i so libri, quasi, fora di quelli chì anu una bibliugrafia tamanta, tamanta. È per a scelta, hè statu un travagliu individuale, po dopu un travagliu di scambiu trà di noi, per dopu, per sapè chì passu hà sceltu, s'ellu vale quessu più chè l'altru, eccetera, eccetera. Dunque, ci hè statu un travagliu propiu cullettivu è di squadra, perchè chì ci simu azzuffati, micca troppu, ma emu discutatu assai di e nostre scelte. Eccu. È simu cuscenti, nò, di u gestu appenuccia criticu di a scelta. Simu cuscenti chì forse l'autori chì ùn ci sò micca, è chì no cunniscimu, aghjanu à rimpruverà. Ma puderemu spiegà propiu perchè chì ùn sò micca stati scelti. Perchè chì in u nostru prefaziu avemu quantunque dettu chì u valore propiu literariu era u nostru puntu di riferenza. Eccu. Dopu. Altre dumande? Salute, vulia dunque ringrazià vi per stu travaglione, chì ùn hè ancu esciutu, ma chì n'aspettemu cun pazienza. È vi vulia ringrazià per sta dimarchja è stu travagliu da qualchissia chì hà purtatu assai à a litteratura corsa è à a lingua corsa. È allora, ghjustu una dumanda, si sà chì in Corsica u corsu hè statu scrittu ùn hè tantu, è chì a Corsica hè una terra di tradizione urale, è chì n'avemu dinù à a fruntiera ciò chì no chjameremu l'oralitura. È vulia sapè s'è vo aviate lasciatu una piazza in a vostra antulugia à l'oralitura è s'ellu ci hè a piazza, quale hè essa. Vi ringraziu. Allora, iè, feci a parte di parechji dibattiti di l'oralitura, di vera chì vultava spessu, vultava di parechje manere. Per l'oralitura, u primu dibattitu chì mi vene in capu è chì veramente era un sughjettu di longa, longa discussione, hè per a grafia, per a grafia di i testi. Hè vera chì n'emu discutatu assai, c'eranu i testi in lingua corsa chì ùn eranu micca mudernizati à u livellu di l'ortugrafia, allora cosa femu? I tenimu cusì o allora i mudernizemu? Dunque hè statu longu, ma emu fattu a scelta di mudernizà i testi, micca tutti, perchè chì, per esempiu, pensu à un autore chì hè Sebastianu Dalzeto è chì hà un parlatu bastiacciu, bastiacciu assai, è Dalzeto era sottu à a mo respunsabilità, è quandu aghju vistu i testi mi sò dettu, bè difficiule à mudernizallu, perchè chì sò, mudernizà, cum'ellu dice u nostru editore, mudernizà pò significà certe volte un'alterazione. Dunque, per un autore cum'è Dalzeto, emu fattu a scelta di lasciallu, perchè chì mudernizallu seria piglià u risicu di guastà appena a so lingua. Dunque, dopu per l'astri autori cum'è Lucciardi, cum'è per esempiu, pensu à Matteu Della Foata, Paulu Matteu Della Foata, chì scrivia in un corsu veramente difficiule assai à a lettura è chì hè statu digià in più mudernizatu, emu tenutu a versione mudernizata, emu fattu a scelta di mudernizà, soprattuttu per a cunghjugazione è soprattuttu in un penseru d'educazione è di pedagugia, postu chì vulemu chì stu travagliu quì, ùn hè micca tuttu, avete ragiò, ma stu travagliu quì servirà dinù in scola. Dopu, per l'oralitura, vene un antru aspettu, hè, per esempiu, s'è n'avemu messu autori, per esempiu, ch'anu praticatu u chjama è rispondi. Allora, n'emu messu uni pochi, hè vera, bon, i nomi, ci hè Pampasgiolu, per esempiu, ci hè nentru, dunque, era dinù, per a quistione di l'oralitura è per a quistione di u cantu, soprattuttu per u 70, era un dibattitu lunghissimu, postu chì l'ultimu travagliu antulogicu maiò data di 1973, dunque, finu à quì ùn ci hè più statu un travagliu, dunque, dapoi u 73 è cun tutta a pruduzzione litteraria chì hè stata fatta, cun tutte e nove manere di riprisentà dinù u raportu à a litteratura, pensu chì l'uralità è u cantu eranu in core di e nostre prublematiche. Allora, s'o mi possu permette un'antra difficultà chì hè stata prisente per noi, hè cumu cuncepisce a struttura di st'antulugia. Per esempiu, Yvia-Croce, ellu, si tene l'aspettu crunulogicu. Qualchissia cum'è Ceccaldi, mi pare chì si tene à u Santacroce, di un aspettu è dinù appena aspettu crunulogicu. Noi emu decisu, è hè forse una piccula nuvità, di fà parechji testi nant'à parechji temi, nant'à temi sfarenti, pò esse per esempiu a literatura di u Medievu, a literatura di u 18esimu, a literatura à guerra di piume, ma dinù testi più difficiuli nant'à l'oghjincu, per esempiu, s'ellu esiste una scola di u disincantu, di una cunferenza ch'hà da vene quì, una stonda, o allora, per esempiu, a literatura di i blog, perchè chì oghje l'attività literaria si passa nant'à u net, per esempiu. Dunque, st'aspettu quì hè statu per noi una suluzione è un aspettu di struttura, è avà videriamu forse di manera differente u nostru travagliu dopu à què. Solu un affare, forse, per tuttu ciò chì tocca à a pruduzzione urale chì hè stata trascritta, è s'è no femu u censu di ciò chì ci hè in st'antulugia quì, fatta fine hè pocu. Per indettu ùn ci hè micca voce di a tradizione, ùn ci hè micca, cumu spiegalla quì? L'aspettu di l'autore, forse. Iè, avemu ritenutu l'opere chì eranu propiu, chì si pudianu propiu lià à un autore. Eccu. Puru s'elli ci sò testi chì sò stati trascritti. Fatta fine, perchè chì, pensu à Ugo Peretti, per esempiu. Ugo Peretti, i so testi sò passati in l'uralità è manuscritti ùn n'emu micca. Eccu. Dunque, hè una, cumu si dice, una lezzione di stu testu quì chì n'avemu, dopu pensu dinò à quellu di u Salgetu. Castineta, cumu si chjama? Lisandru Ambrosi. Lisandru Ambrosi, dinù, testi scritti ci ne ferma pocu, è tuttu ciò chì n'emu pussutu mette sò testi chì sò stati trasmessi in l'uralità. Ma hè vera chì tuttu st'aspettu cantu, nanne, eccetera, eccetera, questu ùn hè micca intruta in st'antulugia quì. Forse chì ci saria bisognu d'un'antulugia di a literatura urale. Ma... S'o mi possu permette nant'à què, nant'à sta quistione custì, chì m'hà da permette, ùn sò micca chì ora hè, forse ùn avemu più tempu, ma 3 ore, bon, allora avemu forse torna un picculu minutu. Forse quì nant'à sta quistione, sta dumanda fatta, a risposta hè una certa, diceremu, incertezza, chì ùn tene mancu appena à l'incapacità di a persona chì hà rispostu, ma chì tene, secondu mè, soprattuttu à l'impostatura di a critica, di a nuzione stessa di critica è di ciò ch'ella permette a definizione di a literatura, a truvemu quì. A truvemu in sta difficultà chì n'avemu à lascià un postu à stu pocu è tantu di pruduzzione chì ùn pudemu micca nigà è chì ùn sapemu micca cumu classificà. Perchè? Perchè in a nostra furmazione ci hè digià un edifiziu prontu è lestu. Hè quellu chì ci vene da a nostra scola, chì n'avemu tutti frequentatu, è chì hè a scola francese, induve a literatura hà u so arcu hè bellu definitu, ci hè un panteone è in cima ci hè u rumanzu. È a literatura orale, l'oralitura, bon, si sà ch'ella hè literatura, ma ci sò e difficultà à ficcalla in a literatura. Perchè chì ùn ci vene micca, sapemu chì quand'è no trascrivimu qualcosa, ci manca qualcosa, innò, ci manca st'aspettu. Allora, mi pare chì quì ci hè una critica da fà nant'à a nostra manera d'accustà a literatura, senza ricusà nunda, ci vole sicuramente à rimette in causa, è quì m'indirizzu sicuramente à quelli chì quì, nant'à i trè, ne vecu dui, chì sò particularmente purtati nant'à a nuzione di critica, postu chì a praticheghjanu quasi tutti i ghjorni, è forse sia attraversu un media, sia attraversu un associu cum'è Librimondi, chì hà urganizatu pocu fà un avvenimentu magnificu, ci hè sicuramente qualcosa in più da purtà. Allora, bon, sò appena stuzzichinu, ma solu per dì chì simu quì ind'è un'andatura chì hè d'arricoglie tutti i strumenti per capisce a nostra pruduzzione è dinò per impuntellà a nostra educazione. Perchè arricurdemuci chì no parlemu di cuufficialità, chì no parlemu di statutu di a lingua, di maghjuranza di a nostra cultura. È cumu si pò fà s'ellu ùn s'hà micca, ghjustappuntu, un'antulugia di a litteratura, s'ellu ùn s'hà micca un dizziunariu generale di a lingua corsa, s'ellu ùn s'hà micca una grammatica generale di a lingua corsa? È bè, quantunque hè appena difficiule. Dunque, eiu ne vogliu apprufittà per dì chì stu travagliu quì hè un travagliu chì hè una cuntribuzione, ghjustappuntu, à l'edificazione di una litteratura chì ùn sia micca tagliata da u so cuntestu suciale è da tuttu ciò chì hà purtatu sinu à avà à sta primura di un'antulugia à affaccassi, perchè chì ùn ci vole micca à pensà chì durante parechji decennii i Corsi ùn avessinu pruduttu nunda è chì ùn avessinu micca avutu bisognu di un'antulugia, infine, un affare chì, perchè noi seriamu i più forti, i più astuti, i più intelligenti. Bon, hè un affare da criticà ancu questa, sta pruposta. Mi pare ch'ellu ci hè un travagliu da fà, chì hè un travagliu d'edificazione, d'animazione, è chì, bè, ci vole à ringrazià l'artigiani di stu travagliu chì hè statu fattu è chì sicuramente sarà seguitatu. S'hè parlatu d'animazione, iè, simu entruti, pensu ch'ellu hè oghje u primu mumentu, u primu passu di un'animazione chì hè necessaria. Ma chì tene tuttu, cumpresu a critica, a critica di ciò ch'omu face. Altre cose à dì, da aghjunghje? Nò? Ghjustu duie parolle nant'à a critica, forse? Nant'à a critica litteraria, una definizione, infine, a definizione chì vo avete adupratu voi, postu chì avete sceltu, è po dopu chì vo avete spiegatu chì seria a critica litteraria, perchè, diceremu, in l'usu, in l'accezzione cumuna, si vede soprattuttu falle falà. Nò, hè vera, a critica litteraria, quand'ellu si dice, quand'ellu si pensa à a critica litteraria, si pensa subitu à una critica negativa, è per mè ùn hè micca què a suluzione ch'ellu si puderia prupone, ma a quistione di a critica hè cumplessa, cumplessa assai, è ci vulerebbinu travagli, bon, universitarii nant'à, ùn ne mancherianu micca. Ci sò parechji argumenti chì sò avanzati di pettu à a critica, un aspettu geugraficu abbastanza vicinu, ma pensu chì a quistione di a critica, cum'ellu dice, per esempiu, qualchissia cum'è Durazzo, ch'aghju lettu prima, hà fattu prugressi tamanti è, bon, ben sicuru ùn sò micca prugressi maiò dinù, postu chì ferma torna un caminu à fà, ma ci sò prugressi è pensu chì quì dinù l'aspettu di internet, l'aspettu di i blog, anu à ghjucà u so rollu. È u numericu in generale, d'altronde, noi pensemu forse à fà un travagliu, un'adattazione numerica di st'antulugia, postu chì u duminiu ùn si pò micca cunturnà oghje. Dunque, pensu chì sò digià un primu travagliu quì di pettu à a critica. Dopu ci sò i media, chì facenu dinù un picculu travagliu in stu sensu dapoi parechji anni, soprattuttu in stu novu rapportu trà a nuzione di media cù a lingua corsa. Dunque, per mè, a critica ci vole à andà al di là di u custatu, per mè ùn ci hè micca critica, bon, va bè, a sapè, è ùn hè micca tantu vera, postu chì ci sò e prove oghje, ma bon, tandu cosa femu? Dunque, noi femu, ùn simu micca noi à piglià in carica l'integralità di sta prublematica, ma pensu chì si pò dì chì, certu, à l'internu, ma emu fattu un travagliu di critica litteraria cù st'antulugia, postu chì, cum'ellu l'hà dettu Petru Sà, emu fattu scerte, emu fattu dibattiti, emu accettatu parechji autori, emu ricusatu d'altri autori, emu ricusatu testi d'autori, è pensu chì u principiu di a suluzione di pettu à a critica principia cusì, principia per dibattiti, di manera serena, di manera chjara, è per mè hè veramente cusì ch'ellu si deve cuncepisce una critica litteraria, ma senza l'aspettu negativu è senza mancu appena l'aspettu femu falà per u piacè di fà falà. Quessa ùn si pò micca custruisce una critica nant'à stu puntu cusì, ùn pensu chì ùn hè micca pussibule. È dui elementi, à parè meiu, a critica hè vera chì ùn hè tantu praticata in Corsica, ùn hè micca un sicretu, tuttu ognunu a sà, forse appena di più sti pochi tempi, mi possu arrimbà nantu un elementu di sperienza persunale, vera chì eiu sò ghjurnalistu di Corse-Matin, m'hè accaduta di fà ogni tantu più ciò chì era più forse cronaca litteraria chè critica. È puru purtendu un sguardu nant'à l'opera litteraria di qualchissia, d'un autore, dicemu, s'accorghje abbastanza prestu chì puru quelli autori chì dumandanu a critica ùn accettanu micca. Questa hè una difficultà impurtante. Dopu, affacca una sucetà di prussimità a prublematica, diceraghju, di persunalizà a critica, perchè chì dopu hè vera chì u mondu litterariu corsu hè abbastanza strettu, donc, di st'affare quì di l'affare di persone, chì pò vene in capu di l'autore chì hè criticatu. Dopu, è quì raghjunghju à Anghjulu Santu, vera chì a critica ùn hè micca solu critica negativa. Ci pò esse critica pusitiva, ma intantu, quandu vo fate a critica pusitiva, d'altri dicenu, ma chì hà fattu a critica pusitiva perchè chì si cunnoscenu, ma a sapete cum'ella hè, a Corsica. È dopu, forse un elementu da precisà, chì hè chì in un casu, puru s'ella hè forse più diviziosa avà a pruduzzione litteraria chè qualchì annu fà, è ancu quì, bon, forse ci seria un dibattitu, affacca quantunque, diceraghju, un fenomenu di, trà virgulette, glurificazione di a publicazione, di a pruduzzione in lingua corsa, perchè chì hè liata soprattuttu cù una quistione di raprisentazione, di u periculu di vede a lingua smarisce, chì face chì in più di ciò ch'ellu chjama, mi pare, Romain Colonna, un'opération d'embaumement, chì face chì tuttu ciò chì hè fattu in lingua corsa hà quantunque un valore patrimuniale, si tocca à l'affettu di a lingua in traccia di smarisce è tuttu, face chì, di sicuru, manca forse a distanza è hè difficiule di cacciassi da l'affettu, da l'emuzione, di vede affaccà un rumanzu, una racolta di puesia in lingua corsa. Ci hè st'affettu quì chì, di manera incuscente, di sicuru, puru s'ellu vole purtà omu un sguardu più criticu nant'à un'opera, ma ùn hè micca solu, diceraghju, per a pruduzzione litteraria, puru ciò chì hè u travagliu à tempu di culturali, di tuttu ciò chì si face di manera più generale in giru à a lingua corsa, eiu trovu, cù forse appena di distanza, chì mancherebbe una valutazione di tuttu di ciò chì si face in corsu. È face vede chì l'affare trapassa da luntanu u fenomenu di a critica litteraria, di u sguardu ch'ellu si porta nant'à tuttu ciò chì hè fattu in lingua corsa. Solu un puntu da precisà, un affare, hè chì mi pare chì, infine, ciò chì no capimu noi cum'è critica litteraria, forse chì hè cundiziunatu da ciò chì no vidimu è ciò chì no leghjimu, chì hè cunsideratu da critica litteraria, ma chì ùn hè micca critica litteraria, hè ancu puru ciò chì si face oghje in cuntinente, vene à dì, ùn sò micca, sò riassunti di libri, è dopu ci hè un picculu parè in dui filari. Forse chì ùn hè micca, infine, a cuncipitura ancu chì n'avemu avutu noi di a critica litteraria, ùn era micca què, una critica chì hè una sperienza di lettura. Dunque, ci vole à leghje prima, forse, eccu. È sperienza di lettura vole dì chì u lettore s'hè impegnatu in u libru è ne ricaccia uni pochi di tematiche, uni pochi di tematiche, uni pochi d'argumenti, è da spiegà, appuntu, l'interessu di stu libru quì. È tandu, ciò chì no chjamemu negativu d'un libru ùn vene micca subitu appiccicatu à a parolla critica quì, eccu. Di ciò chì n'emu fattu quì. Sta reazzione quì. Ah, grazie. Sta reazzione quì lascia intende chì uni pochi, hè tremendu ciò chì vo avete dettu quì, perchè lascia intende chì uni pochi chì scrivenu, chì publicheghjanu nant'à un parè, nant'à ciò ch'elli anu lettu, ùn l'anu micca lettu in veru. Hè questa chì vò dì. S'o mi sbagliu. S'è hè pussibule questa, ch'ellu ci sia oghje una circulazione di parè chì ùn sianu micca appughjati nant'à una cunsumazione vera di l'ogettu ch'omu criticheghja à sensu largu, micca solu à sensu negativu, ma ancu à sensu pusitivu. Si pò parlà di qualcosa ch'omu ùn cunnosce micca? Bè, ci hè un bellu libru di Pierre Bayard chì dice Comment parler des livres que je n'ai pas lus. Ma mi pare chì, trapassendu u quadru di l'isula, dicu quì, perchè chì, in generale, in generale, sì, a critica, a critica. A critica hè assai, assai ripetitiva d'un media à un altru, annant'à un libru. Basta à fighjà forse ciò chì s'hè dettu di u libru di Ferrari, l'ultimu. S'è vo fighjate l'inseme di l'articuli chì sò stati publicati in i ghjurnali, sò listesse idee chì sò ammintate. Ah, forse chì hè perchè chì i lettori anu risentutu què. Ma, cumu dì? Ùn ci hè micca, mi pare chì ci hè un raportu assai, assai esternu trà quellu chì hà lettu è u libru stessu. Ùn ci hè micca qualcosa, cumu dì, ùn ci hè micca una parte di u lettore, una parte intima di u lettore chì si risente in a critica, è forse ch'ellu hè què l'interessu di a critica, ancu puru a critica universitaria. Enfin, mi pare, ùn la sò. Ma ci hè un bellu libru annant'à quessa, d'una prufessore di litteratura, chì si chjama Marielle Macé, è chì u libru hè Façons de lire, manières de penser, mi pare, un affare cusì. Appuntu, nant'à ciò ch'ella hè a sperienza di a lettura, a sperienza fisica di a lettura. Eccu, è ciò ch'ella pò purtà in a custruzzione di a persona. Eccu. È forse chì a critica si situeghja dinò quì, perchè chì l'interessu d'una critica litteraria hè quantunque di dà à quelli chì ùn anu ancu lettu u libru une poche di piste di riflessione, eccu, mi pare. Ma forse dinò l'affare di u prublema di a critica, hè chì esse un criticu hè dinò diventatu un mistieru, dunque dopu forse chì ci hè un prublema ecunomicu nant'à stu fattu quì chì face chì, bon, bè, avete cinque o sei libri da criticà, perchè ci vole à fallu esce in un ghjurnale o in una rivista o chè, è face chì, bon, bè, di volte l'anu à fà per dui libri, per l'altri anu à fighjà appena à dritta à manca, Facebook è u restu. Dunque, nò, u fenomenu di a critica litteraria, pensu chì hè un affare chì, à partesi da un mumentu induve ellu hè prufessiunalizatu, ci hè un prublema di qualità chì s'hà da pone à un mumentu datu. S'è vo permettite di risponde nant'à parechji affari, bè, bon, u dibattitu nant'à a critica hè difficiule è cumplessu assai, soprattuttu in Corsica l'emu detta, per mettesi d'accunsentu nant'à prima affare a definizione di a critica, ancu noi, in u travagliu di l'antulugia, ci simu appena tazzati nant'à st'affare quì è d'altronde oghje ùn simu più amichi. Nò, per esse appena più seriu, di sicuru, pone a critica a quistione, a prublematica soprattuttu di a risorsa, di quale hè chì a face a critica. Allora, quellu chì a face averà a legittimità per falla, prima affare, è po fà una critica ùn hè micca solu, è quì mi mettu veramente in a stessa pusizione, ùn mi staccu micca da sta realità custì, hè difficiule perchè chì quand'è vo pigliate à Ferrari, fate a critica di u libru esciutu pocu fà, ma suttupone quantunque di cunnosce u percorsu di l'autore, l'inseme di l'opera, dunque hè un travagliu chì ùn si pò micca cusì impruvisà, è hè vera chì nant'à a quistione di a Corsica manca à tempu forse à parte di ghjente specialista chì puderia avè sta legittimità, sta cunniscenza da pudè fà stu travagliu quì, chì hè abbastanza impurtante, ma mancheria dinò u spaziu d'espressione. Vale per a Corsica, ne parlemu quì perchè quì ci hè una litteratura propiu, è vale dinò per tutte l'altre regione di Francia, un cutidianu di stampa regiunale ùn hà micca a so occasione prima, ùn hè micca a stampa specializata in a critica litteraria. Andate à circà, pigliate u casu di Corse Matin, ma andate à circà Midi Libre, La Voix du Nord, ùn sò micca chì altru ghjurnale di PQR, pudete andà à guardà, hè vera chì ùn ci hè micca stu spaziu quì apertu da pudè criticà di modu abbastanza largu, perchè chì ùn si pò micca fà, cum'è dicia Petru Santu prima, una critica litteraria in dui filari. Suttupone un travagliu impurtante assai di preparazione, è hè vera chì, eiu pensu in tutti i casi cusì, chì manca oghje a risorsa in Corsica da pudella fà. Questu hè sicuru. È po hè impurtante a critica, perchè aghju l'impressione, nò, chì quandu omu ghjudicheghja finalmente un'opera, ci sò e cunsequenze chì ponu esse cummerciale, nò? È dunque ci hè u pesu, ci hè a pressione, ci hè questa, nò, chì entra in ballu. È questa ùn l'avemu micca forse, ma si vede chì in Corsica, nò, voilà, ùn hè micca tuttu faciule, è per questa chì vi vulia salutà torna u vostru travagliu. Curaghjosu. Iè, iè, veramente, vecu chì u tempu passa, ci vole à taglià, hè appena un peccatu perchè, bon, ùn sò voi, ma eiu, u picculu gruppu chì no simu quì, ci campemu, ci campemu, è ci hà da vene appena d'angoscia o di melancunia quandu ci n'anderemu, ma sapemu chì a prossima volta vi videremu dinò è puderemu cuntinuà stu travagliu. Eiu vulia dì simpliciamente una cosa nant'à a critica, sò d'accunsentu, di sicuru, cun ciò chì s'hè dettu, ma mi pare chì ci hè, Ci hè stata à un mumentu datu una critica in a storia di l'affirmazione di a custruzzione di a critica litteraria cum'è generu, ci hè statu l'affirmazione è l'edificazione di ciò chì si chjamava l'homme et l'œuvre. L'homme et l'œuvre, chì si trattava di tuttu, finalmente, quandu si guarda, ci hè l'œuvre in u titulu, ma l'œuvre si ne parlava pocu è micca. Si parlava sempre di u cuntestu generale. È l'avete ammintata prima, quand'è vo avete dettu chì site stati ubligati, s'aghju capitu, à ritene certi testi per via di u so cuntenutu etnologicu, storicu, suciale, è chì s'è vo avessite avutu da fà entre in ballu a qualità litteraria, forse ùn l'avereste micca ritenuti questi, è ghjè vera, ghjè qualcosa chì s'impone. Ma ùn sò s'è vo avete listessa impressione chè mè, ma u più, ci hè statu dopu à l'homme et l'œuvre, ci hè statu a critica testuale, le texte, rien que le texte, tout l'essentiel du texte. È allora, a verità hè sicuramente appena ciotta sicuramente ind'è e duie, ste duie fonte, diceremu, di a critica litteraria. È per rivene nant'à l'ultimu libru di Jérôme Ferrari, chì per mè hè una maraviglia, propiu, trovu ch'ellu hè una riescita tamanta, è eiu mi sò soprattuttu, sò statu ammaciulatu soprattuttu da u stile. Di sicuru a storia, l'elementi, u ritrattu, tutti sti elementi custì. Ma u stile, veramente trovu chì da un libru à l'altru ci hè una nuvità in u stile. Hè sempre u so stile, di sicuru, ma u travaglia, ci sò e maraviglie. È in a critica, ch'aghju lettu sinu avà, st'aspettu u trovu pocu è micca. Piuttostu pocu chè micca, per ùn esse micca negativu, ma averia bisognu di una rama di più, di più lettura di u stile, quandu si tratta d'un autore. Perchè hè impurtante. Perchè mi pare chì Jérôme dice à certi mumenti, hè difficiule perchè, è hà ragiò, perchè un autore scrive sempre listessu testu. Ùn ci hè, hè una manera di dì, ma hè verità dinò, chì unu ùn inventa nunda, ma u stile, ellu, spessu si ricunnosce un autore à u stile. Eccu, allora s'avessi una primura, seria questa eiu, in a critica litteraria. È po dopu, chì cum'è vo l'avete detta, chì i critichi ch'elli parlessinu di u libru. Allora, ùn sò s'ellu ci hè qualcosa à aghjunghje. Un'ultima dumanda, ghjustu à l'accorta, ghjustu per sapè, avete parlatu prima ch'elle c'eranu quattru lingue, u francese, u talianu, u corsu è u latinu. Vulia sapè à pocu pressu a prupurzione di i testi. S'ellu ci hè à pocu pressu una parità o hè piuttostu quantunque u corsu chì supraneghja? Iè, pensu chì quì ùn ci hè statu pianu definitu in avanzu in ciò chì cuncerna e lingue, dipendenu di l'epiche. Per esempiu, per u latinu, bon, ùn ci hè micca una mansa di testi in latinu, ma per esempiu emu messu quellu di Savelli, Nobili Savelli. Per tuttu ciò chì cuncerna u 19esimu, hè u talianu chì piglia a suprana, è chì hè veramente maghjuritariu. È dopu, per ciò chì hè u trà duie guerre, hè soprattuttu a lingua corsa, à quasi 100%, pudemu dì. È dapoi u 70, per contru, ci hè u francese chì s'impone di più in più. Ci hè veramente una parità, pensu, in stu periudu quì, ma ùn ci hè stata una prupurzione definita in avanzu per e lingue. Allora, pensu chì hè ghjunta l'ora di ringrazià vi, perchè dunque Julian Mattei, Petru Santu Menozzi è Anghjulu Santu Pietrera, è solu veramente l'ultima dumanda. Avete parlatu di un'animazione chì saria un'animazione appena cusì, forse nant'à un situ. Ci hè qualcosa in ballu? Ci hè un'idea cusì o ci hè un prugettu? Perchè hè impurtante, hè impurtante di fà a lea, postu chì ci hà da esse un'antra cunferenza, un'antra presentazione, è po dopu une poche, à sinu à u veranu, saria interessante di pudè fà a lea trà unu è l'altru è chì quelli chì ùn anu micca pussutu participà oghje, perchè ùn c'era più piazze quì, ch'elli pudessinu vene un'antra volta è soprattuttu ch'elli ùn avessinu micca persu tuttu l'acquistu d'oghje, chì ci simu campati, ùn la diceraghju più, è chjodu nant'à què, vi ringraziu. Ma aspettu a risposta. Iè, ma nant'à l'aspettu numericu, hè vera chì per avà hè à u statu, à dilla franca, à u statu d'idea, ma hè un prugettu in discussione trà noi digià, hè vera chì ùn si pò, cum'è dicia prima, ùn si pò micca schisà st'elementu quì, chì mi pare essenziale per i studienti, per tutti quelli chì toccanu a literatura corsa, si passa nant'à i blog, pensu chì a critica dinù è a messa in valore di sta literatura deve passassi dinù in grande parte nant'à i blog quì. Dunque, hè un affare di discussione cù l'editore, per esempiu, ne parlemu spessu di stu prugettu quì. È tengu à dì dinù, cun Petru Santu, ma dinù forse cun Julian, chì stu prugettu d'antulugia hè un principiu di un travagliu prima, ma chì chjama d'altri travagli, è eiu, per esempiu, un'antra prublematica di sta literatura, ma forse chì ùn ne puderemu micca parlà quì, chì u tempu passa, hè dinù l'accessu à i testi, l'emu detta, hè dinù l'assenza di i classichi di sta literatura in ogni libreria, è pensu chì ci hè quì un cantieru da fà, è emu sceltu per ripublicà sti testi, per esempiu, un travagliu nant'à Vattelapesca, chì venerà forse dopu à quell'antulugia, ma quella hè veramente un'idea dinù è un prugettu da vene. Ma stu prugettu ùn hè micca, stu travagliu quì hè un principiu, pensu. S'ellu vole omu andà à truvà l'opera. Ci sò lochi induve u pò truvà? Nò, nò, ci vole à pudè cumprà, ci vole à truvà per cumprà. Parlate di l'antulugia o parlate di... Ciò chì voi avete messu nant'à un Iè. Tutte e riferenze? Ah, ci saranu bella sicura tutte e riferenze prisente nant'à u testu. Dopu... Aghju capitu. Nò, nò. Ci sò certi testi chì dapoi 100 anni ùn ci sò più in libreria. Nò, nò, micca in libreria, ma in e biblioteche. Ah, in e biblioteche. Iè, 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 iè. Ma ùn sò micca accessibili, per esempiu, per un publicu di studienti chì hà bisognu di travaglià. Per l'agregazione ci hè un Vattelapesca, u prugramma, ma hè una pezza chì ùn hè micca rieditata, dunque ci vole à andà in e bibliuteche, in e bibliuteche di Bastia è Aiacciu è basta. Dunque, u nostru prugettu hè di ripublicà sti testi quì cù una dimensione critica dinù, postu chì ci hà da esse una presentazione, note nant'à i testi, eccetera, eccetera. Eccu. Ma ciò chì hè po per u net, hè una versione numerica di l'antulugia, cù un aspettu forse più pedagogicu per e scole, eccu, per travaglià forse cù a Canopé, eccetera, eccetera. Anche, ci hè più un palo d'internet.